Matalo fatu lo Samoa Entertainment TV mai pia le fo itula isimail fa fonga. O le whai mea tonu ma le sao lea o lo tuli loa pea, e le taita inga o le whai ngā malo le fionga o le pāle mia fia mea na o mi mata afa. O atangi aile na taita inga, e le ngata ina wha se esela na minista o leo whawalo le whau Harry Schuster, mai le mta upu tau le engol maliwa tu au malitino talue a inga, ma le whai pule ya lea le pule rimoni a ia fiolo tua ia i mōli mau u whai ia isu enga. Ai o le vai aso talwai, lea o toe wha atonu ina ai fo ile tasi o minista langolango le pāle mia. E wha ma vai ese mai ma le tofingo le minista langolango leo ma whale pui, le sunga fe pule a i whai mata sua. O le avese ai o le whai pule lea mai lona tofinga, e pei ona ta ua mai tutonu. Na fua mai sana malanga mo Amerika Samoa. Talue na tele i uia awala, sa tata wai ona wha atino ilona sopo i o toa oi wha alvao malo ma Amerika Samoa. O le fionga le whai pule ai, e mai le tu malo sa lenga numeratasi sa vai. Inisi o tala e sili ai le 4 kilomita le umi o le awala tele amatatu tia via nga iatu le mang fai si umu. Le ua atofa mo ngā ruenga whaale leia mo leisi tausanga ato lumanai amatatu le masina le yo Novemba ya Novemba o le tausanga whau. O le whaalawi loa mta ngā ruenga o leo e mo le pui o le saonga le mula o tele o le atunu. E ono tapu ni ai ni vaengo le awala whaata si ai ma le tele ngese o le oa taapa le vaengo le awala lea o le afa le leia. Ai wa whautua ina foi awa taapa le tautua nā le sawa o sa. I vaengo le awala o le aiai ia le au whai ngā ruenga mo le saunga le mu. O mga ala lea mena o mia lama o na whaai tete iai awa taapa le ngata o le whaaifo ai o lea ai ane ilunga. E iai fo i pi onga masa onga e ao na avia iai i le whaai tete o taavale te mio ngā ruenga mai le fitu le tae au i le lima le afiafi mo leise se fulu lua masina wa stavalia nei. Ia mai se patele ia wale tuai no panua o le ufa ma fai ronga ina le yaso la mataino ngā ruenga. O le fionga fia me na o mimta afal palmi o Samoa na sauno fa aptoi le asol sau ni ngana fa apa iai. Le ele mo le whalea ongo le onga tulanga lua le fio onga vai ngā ngai whaleata. O le naunau ta inga le tātou mālo. Ina ia si itia le awa uina o whanau matupulanga. Ina ia whaanga ma aina ai a la rafanga. Wha mausali lo toi fale, ma wha maite le wha tupula ia o le tamau ainga. E pei o le sini au tū o le tātou ta iala, mo le lumana i manuia o Samoa-Leilua fe luas fululua. I le luafe luas fuluono. E tāu ai le whaatinoina o aonga i no fuanga saunga le mu, male malu puipuia o nai a tātou whanau. E avele nei lao e wha leo i nai le nganga wha whitai a le tātou malo i le whaletupu e lalurangi mo le nei sosoani tāua. E wha au upea o na tātou soso tau au ma tātou paanga mai whafo. I vala ese o le ati na e si tātou atunu. O te whaafitai atu i le fioanga, le no fua whaafea ngai ngā ma le kālesia whaapea komiti a le aonga. Ai mai se lava i le pūlenga mamalu a li i mawhaipule. I le langolango whaatasi i le nei ngā ruenga. E ilonga nuu mau popo e atangia i le mapo ngā ruenga te tele whape nei. Ma mōli mawina le ma ewa wha maunga o tala wha solpito le fuia o ngā tūlanga lua. I lona wha avai mai le ono sfultolu tau sanga ua mawai. I whale a onga wha Samoa sa iai, wha soloana i whale a onga laupapa, ma wha to a whau si ailon whale a onga tūmau. I le lua sfultau sanga mulmuliane ma o mai nei vai tau. O lona winga, ua ono sfultau sanga talu o na wha avai le nei a onga, e tua a o le fioanga. O te tatonu, i le nei taimi umi, sa tere le sao le nei whale a onga. I tama whanau le fioanga ma le i tū malo. I le aoa oina o le poto salalau. Mai le tau mate o le to'otele o lo soifua mai nei. Ua whaamanuia i le atua i tā leni matomai ese na amata mai i le nei whale a onga. Sao no vi il palmia tal tonu le tele o se sau. O na whale a onga i alo ma whanau o le fioanga sa onga mai ai. O le fioanga o tua mua o whaamawina le tupu mai ai o nisi o whaalavelave me tau tia i tau sanga wa tuanai. E pe ona iai le tinana i a tongi lana tama i le maa. Ai la vea ai leisi ana tamateine pe ta imulmuliane ma le wai.
O toa mua fo i lea na mōli mawina ma iai se tina televau na wha o lima iai lona to lua i le awala ma wha manu o li ai fo i peitai. O le fio anga toa mua, lea o tau la mua mai nei, o le a whai ma wha taita i ngai nu, o le a tau si ai le file mu ma le whialo whani. O le sao leo toa mua wha i loa le taimi o le aso mo tangata the Community Day na tali malo ai toa mua o se vaenga o le wha ma ita le UNESCO Spotlight ma le Samoa Victim Support Group. O le ploketi o le My Village, My Pride, na ave iai le langolango o le whaipule o le tu malo, ale vena ale. Ma ia sauno le fi ave ai o lo nanu mai tu malo e to sial file mu, tau la mua le ave o si o manga whial whani o na tangata. Il whamtalanga whala hoi te le mai to manga o ta wai. Na lolongo uma ila tu na iai le sauninga na wa sauno le whaipule le fionga ale, mo le lato nuu. Pe a fuatu i le tele o whawhitauli. Sa tutu puai tutonu o le fo ia fioanga. Ai o le sao toa mua mauna tai na langona e te talalo i aile se fulu ono aso le whaala awiloa. O le te atu i sa wanga whaasanga i tangata umalava. Ai mai se ai o tinama whanau. Mai le aso lua 5 o Novema i le aso se fulu o te sema lua o lua tolu. Whaaftai ai le pristene o le to manga sili niuli na jang le sao le fioanga toa mua. Ma le whaamasinonga, ua mōlia ilu ma le whaamasinonga se tamamatua ilo na toi whaia leo ni winga matangai sana whanau teini. O le tamai a tawete sara lea antu la ilu malana fionga whipulea i Emperosa Roma, i le amatanga o le wai aso na tenei. I whaamaumaunga le tua leo leo. E iwa molianga o lo o mōlia i lea tama, e au fiai ma le molianga o le tamo whaile whaatingo ni ngai o ina i whanau iti. Whaapea le molianga o le tango po le intisent. E whaamangumanga le tua leo leo e to o lua whanau teini na a fia i neinga i oina soli tu la fono, o le tasi skurwha tau sanga, a o le ise skrono tau sanga, o le nei whalawelawe na tula i mai le moteli sa la whai tau sanga i o lua tasi. O lo te ena uma i lea ta maamolianga e iwa, e tawala maila na lo ia, le sunga te antui. Ma o lo te ena fo e le tua leo leo le talo sanga ala na lo ia. Mo se ava noa e te tala i tua, e tali a ile su e ina o maua le tua leo leo. Pei tai o lea wa toi whaatulanga mai e le whaamasinonga na so lua sulfitu o le maasina lava ni. E toi tula ia i mo le tuina mai o se tali e le whaamasinonga. E tu sa malana talusanga. O lo o wha au pea o na nofo tau fia le tamai lalo le wawa inga leo leo. E tali ai lea so lua sulfitu o le a toi tula ia i luma le whaamasinonga. O le tula i mea i o au ta alo e Samoa i si tulanga mawalunga i la tau sini o ngai ta alonga le Pasifika. Leo lo au ai atua i Solomona. Na sauno ai le sunga tu la e pasa i lele mali e nga oila na fontanga mtu istala. I le te leo le sao ma fuafuanga, na ta pena ma fausi aino fuanga o fale ta alo i tuana i matu. Leo wa fao nga e faa mautua i le tele o ta alonga, ma avea ma fale koleni e ta pena i au ta alo le atunu. Ua avea o se fatu na le leo na tuto, ma ua faa ea ina i tama matene ta alo le atunu i so se ta alonga. I ta alonga o le Pasifika, sauno atu la epa. Il pone posa o matamata e talonga. La malolo il tato lokpiliki. O vapelo la walulo te moe ka muru. I lo fia wa mawal tato pinau. Mai le lokpiliki. Fai ingai fiki. Sa champingi. Mole foi la fa malo isi o tato o fo io fa naula tu o maua ia pine aulo ya ta wai fo ia Samoa mai o matau le talu mai on la ia lava tato malatalo o ma ia malae ma falkoleki o te whafte ai fo i nisio malo mai fafo na sosan mai i nisio o fo i malae ia ma falta alo al te lea sa tato no falta tato ma fausia lea la wa iai fane koleni ma fale au malaya kaalo soka kikiki lakapi
koe ngā ka alonga eses. Lea ua ye kongoi. Ua whengo fie foi la o ngā maua mea kolinga I ka ngaka. E lua furtasi pine auro Samoa wa maua I ta alonga al Pasifika I taimil nei. Se furtasi ana pine siliva, ma le iwa wana pine apa me mea. O lo tūlanga wha Samoa ili wha solonga o atunu o lo mawalunga na pine le nei taimi, ma e iai le wha moe moe tātou te ausia nisi tūlanga, mawalunga atu. Lo Samoa Entertainment TV mai pia mas pa o kuko o na tamua. Ia sa tai au ia loko le tua ai pa so I foi.